Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no rov qab coj nej los saib ib tug nyuj dua yom. Tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj zoo kawg thiab na. Nyob rau sab Thaj Vias thiab yom. Tus nyuj nrau zoo thiab, zoo nkauj kawg nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws na. No tus tswv nyob rau sab Thaj Vias yom, nyob lub npe hu ua, tus tswv no yog hu ua Wm Xeem Vaj yom, Wm Xeem Vaj, nyob rau khej Thaj Vias xais muaj Thaj Thum xais Xoo Npun na tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog tias nej saib no nej ho nyiam no los ho tuaj saib thiab yom, ncig tuaj saib rau peb sab khej Thaj Vias no tuaj saib kiag na yom. Ua zoo nkauj kawg nkaus thiab na. No ces peb coj mus tso sib nrauj kuj nrauj zoo kawg thiab, kuj teg kwv hlo kwv hlo thiab xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog nej leej twg ho nyiam no los ho hu rau nws thiab yom, ib pliag no kuv mam li muab nws tus npawb xov tooj tso rau nej sawv daws saib. Zoo nkauj kawg nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus no ces nws kuj tsis tau tham nqi thiab, yog tias nej nyiam no nej mam li hu rau nws, mam nrog nws tham thiaj li paub na tsoom phooj ywg sawv daws. No los kuj zoo nkauj kawg nkaus, kuv yeej nyiam kawg thiab na. Xav tias nej saib no xwb los ntshe nej yuav pom tsis khav thiab yuav nyiam tsis tag yom. Tab sis yog tias yus txaus siab thiab nyiam lawm no, ncig kiag tuaj saib kiag nram peb lub zos na yom, peb zos Thaj Vias xwb. Ncig kiag tuaj saib kiag tus nyuj tiag tiag, yog tias nyiam no los mam nrog nws sib tham, yog tsis nyiam no los tsis ua cas thiab yom tsoom phooj ywg sawv daws. No yog raws li kuv ces kuv yeej nyiam kawg nkaus li na, rau qhov yeej nrau zoo thiab zoo nkauj kawg thiab. Yog tias nej nyiam no los ho nug nug nws na, ib pliag no kuv mam li tso nws tus npawb xov tooj rau nej, ho tau nrog nws sib txoj lus sib tham yom. Ua tsaug tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tso noj saib saib kuv thiab yom. Yog tias txaus siab tiag no ho tuaj saib na. Ua tsaug ntau tsoom phooj ywg sawv daws.